Herði, jæja, þá erum við komin í lotu 3. Síðasta logatun okkar, en hún er svolítið stór, stærri en lota 1 og lota 2. Þannig að við ætlum að fara að læra þetta diffrun og afleiður og hvað í ósköpunum það er. Sem sagt, við erum vön því að vera með eitthvað fall f af x. Og það sem við erum fara að gera í dag er að við ætlum að diffra fallið, við ætlum að diffra það og þegar við diffrum þetta að þá fáum við það sem kallast f diffrað af x og eina sem búið að gerast er búið að bætast við þetta litla strekina. Þetta kallast afleiða fallsins. Þannig að maður notar oft diffra og afleiða svona saman að taka f af x og breyta því yfir í f diffra af x. Það kallast afdiffra og þá ertu komið með afleiðina. Þannig f diffra af x kallast afleiðan. Ok? En hvað í ósköpunum er afleiða og hvað er maður að gera þegar maður er diffra? Í stuttumáli þá er maður að finna hallatölu ferils. Þessi kafli snýst að finna hallatölur ferla eða halla þeirra á tilteknum stað. Og við byrjum aðeins að rifja upp hvernig maður finnur út hallatölu. Hallatölu línu er svona, það er breyting á upprunalegildi deilt með breyting á x-gildi. Þetta er líka skrifað svona, h, það er að segja hallatala, er breyting á upprunalegildi. Þá er tekin einhver upprunalegildi fyrir punkt 2 mínus upprunalegildi fyrir punkt 1 og deilt með x-gildi fyrir punkt 2 mínus x-gildi fyrir punkt 1. Og þetta hafið þið séð áður. Þetta hérna hafið þið séð áður. Ok. Þannig að til dæmis að ef við förum aftur í þetta línuritinu sem ég byrjaði á. Ef við erum með línu sem er svona einhvern veginn og við erum hérna með punkt sem er 1,2 og við erum með punkt hérna sem er 4,5 að þá getur fundið út hallatöluna á þessari línu með því að notfæra með hnitin á þessum 2 punktum. Ég myndi segja h er sama sem y2, það er y-gildi fyrir þennan eina punkt. Ég gæti tekið y-gildi fyrir þennan punkt, það er alltaf lagi en ég bara þægilega að taka þennan punkt. Y-gildi er seinna talan, það er 5. Síðan kemur y1, það er þá y-gildi fyrir þennan punkt, það er 2. Síðan undirstriki kemur x-gildi fyrir punkt 2, það er þessi fjarki hérna, mínus x-gildi fyrir punkt 1, það er þessi 1 hérna. Þannig að h er hérna 3 deilt með 3 sem er 1. Ok, þetta hafið þið gert. Það sem við erum hins vegar að gera í þessum kafla er að við erum ekki með beina línur, við erum með einhverja ferla. Þannig að við getum verið með feril sem er einhvern veginn svona. Og við ætlum að nota þessa hérna reglu sem ég var að skrifa hérna með hallatöluna til þess að finna halla á þessu ferli á einhverjum stað. Nú ef ég ætla að finna halla til dæmis hérna í þessum punkti og ég ætla að kalla þetta gildi x0. Þetta er bara einhver tala. Þetta getur verið 2, getur verið 3, 4. x0 er bara einhver tala. Ok? Og ef ég myndi síðan velja annan punkt, til dæmis hérna og teikna síðan beina línu hérna á milli, þá er ég augljóslega ekki að finna hallan í þessum punkti hérna.
þessi lína hérna sem fyrir að sjá hérna, hún er ekki endurspegla hallan hérna. En það sem ég þarf að gera, ég þarf að taka hérna punkt, þennan punkt, og ef ég dreg hann hérna eftir þessum ferli, fær hann alltaf nær og nær og nær og nær og nær, þannig að hann er komin bara alveg hérna ofan í, ég er búin að tróða hann hérna alveg upp að, og síðan tekna ég línu milli þessara tveggja punkta og þeir eru basically ofan í hver öðrum, að þá er ég komið með hallan í þessum punkti. Þegar ég tek hann hérna punkt, hinn punktinn, treð honum bara alveg ofan í hinn og tekna þar línu milli, að þá er ég með hallan á þessum stað. Ok, þannig sem ég ætla að gera hérna, ég ætla að segja að hallin, það er að segja f diffrað í punkti x0. Eina sem þetta þýðir hérna, f diffrað í x0, þýðir bara hallin í þessum punkti x0. Hallin þegar x er 3 eða whatever, hallin þegar x er 2. Ok, það jafngildir. Ok, þá skoðum við hérna. Halli línu er bara mismunurinn á y-gildunum deilt með mismunurinn á x-gildunum. Ok, og ég ætla að segja að punktur 2, það er þessi hérna punktur. Punktur 2, ég ætla að segja að þetta sé punktur 1. Ok, þannig að ég ætla að taka y-gildið á punkti 2. Y-gildið á punkti 2, það verður f af x. Ok, ég ætla að segja þessi hérna punktur, þessi hérna punktur 2, hann er með hnitið x. Ok, það þýðir að y-gildið er bara fallgildið sem er f af x. Ok, síðan kemur y-gildið á hinni punktunum, það er f af x0. Ok, þannig að bökkum aðeins hérna, við erum með 2 punkta. Annar punkturinn er með hnitið x0, sem er bara einhver tala. Ok, hann er þá með y-gildið f af x0. Ok, þetta er einn punktur okkar. Hinn punkturinn, hann er með hnitið x og er með þá fallgildið f af x. Ok, þetta mun ég útskýra sig eitt smá stund. Hérna sé undirstriki, hérna kemur þá x-gildið fyrir punkt 2, það er bara x, mínus x-gildið fyrir punkt 1. Og það sem ég er að gleyma hérna, og það sem ég þarf eiginlega að vera fínt að ég væri með blýantina, er að segja að þetta er sama sem, nei, þetta er nú eins og orðið slæmt skilverkefni sem ég er að gera hérna. Hallin í x0 er markgildið. Og hérna kemur þetta. Látum x stefna á x0. Það sem þetta þýðir, x stefnar x0, það þýðir, við ætlum að taka hérna punkt hérna sem við vorum með hann og færa hann alveg að x0. Færum hann alveg ofan í x0. Þá erum við með 2 punkta sem eru alveg hlið við hlið. Einn er með gildið x-gildið x og fallgildið f af x, hinn er með x-gildið x0 og fallgildið f af x0. Þetta er svolítið flókið, ég veit, en þetta er grunnurinn á bakvið þennan kafla. Þetta er afleiða, svona er afleiða fundin fyrir mismunandi föll. F diffrað af x0, það er að segja hallin þegar x er 0, eða þegar x er eitthvað x0, eitthvað bara tala, og það er markgildið þegar x stefnir x0. Þannig að við erum annan punkt sem stefnir x0 og síðan erum við bara að fylla hallan á milli þessara tveggja punkta. Þetta eru 2 punktar, búið að tróða þeim alveg upp okkur öðrum og við erum bara að finna hallan á milli þessara punkta. Síðan til þess að gera þetta flóknara, að þá eru aðrir rithættir. Þetta er rithátturinn sem við munum nota fyrst og fremst, f diffrað af x. Það er líka annar ritháttur sem er svona, f með punkti fyrir ofan, og síðan er annar ritháttur sem er svona df deilt með dx. En við munum nota fyrst og fremst þannig hérna, f
differ of x. Þetta er Lagrange rithátturinn og síðan hérna Leibniz rithátturinn. Frægir vísindamenn. Og það hafið það.